tardi tur hende presente. Mi ta kere awe ta un momento historico pa nos na Hulanda kinanan caminda cu nos ta bay eindelijk nos ta firma hunto cu SSC pa pone Stichting Studiefinanciering den Cas di Corsou. Un logro cu ya pa hopi aña tabata pendiente, pero awor aki Cas di Corsou ta mas cerca hunto cu SSC pa abo su yu na cas cu ta bini Hulanda wordo mas miho sirbi ke ta ta caba, pero nos tin awor aki dos instancia hunto cu lo bay yuda pa asina aki carga henter e parti aki. Hunto cu mi mi tin e minister encarga cu onderwijs, enseñansa, cultura, ciencia y deporte, señor Van Heydoorn, y tambe e director di Stichting Studie Financiering Curaçao, señor Justiana, pa awe nos ta bay firma hunto e acuerdo aki. Awe en berdad un dia sumamente importante caminda como gobierno di Corsou naturalmente hunto cu Gevmene aki na Hulanda nos a cuminsa pa duna nos bisa Cas di Corsou e sitio cu e mester tin aki na Hulanda. Nos ke como gobierno pa tur actividadnan di nos organisacionnan, empresanan, fundacionnan cu ta na Corsou y cu tin un dependance aki na Hulanda, pa mas tanto posibel nan ta ubica akinan den e Cas di Corsou y asina nos ta duna, laga nos bisa, E loke e Kas di Kòrsou tin ku para p'e ku ta servisio pa e yunan di Kòrsou aki na Hulanda. SSC ta hunga un ròl importante den e parti di nos studiantenan ora nan ta bin studia aki na Hulanda. Di manera semper, semper tin kosnan ku nan mester regla, semper tin informashonnan ku nan mester i awe nos ta pone nos ofisina ku ta dependans di SSC Kòrsou aki na Hulanda, for di awor e ta bai kuminsá funshoná for di Kas di Kòrsou. Dus ku esei nos ta bai duna bida na Kas di Kòrsou den e sentido ku nos ke mira mas movementu akinanan i pa nos yunan di Kòrsou ubiká aki na Hulanda sinti ku den Kas di Kòrsou nan tin sosten i ku portanan di e kas aki ta abrí pa nan. Awor e parti di SSC tambe. Ami ta enfatisá hopi riba e kurason di SSC Hulanda ku ta mi manager Stichting Studie Financier Hulanda señor Nat, señor Ronald i señora Shanella. Ta e tres motornan aki den un temporada sumamente difísil a kue SSC pone kaminda e ta bèk. Nos organisashon den algun aña pasá a pasa dor di un krísis na momentu ku e gobièrnu di turno no mira sentido di funshoná den e sistema di fia sèn, guia, p'e mucha bin bèk. A eliminá esei den un forma hopi abrupto, anto mi tin ki bisa ku mi tin e momentu aki mi tin ki duna balor na e trahadónan ku a keda aki den Chacumbí. Bati nan kurpa ku e dolónan ku nan mes ta studiebegeleider, nan mes ta dòkter, nan mes ta trahadó sosial, anto tin ora asta nan mes ta banko. Ke mi ke gradisí Juni, Ronald ku Shanella enormemente pa e periodo ei. Anto manera e gobièrnu ke a sinta pasobra bo tin duna Cesar loke ta di Cesar a bisa tende kon nos tin wak ku fortalesé SSC Hulanda. E tin tuma su tempu pasobra e parti finansiero bo mester yega na dje, pero bo ta sinti si ku tin ta mira un bista otro den e proseso no di fia i kobra, pero bo tin fia, guia, keda den kontakto te na final di mes e kobramentu ta bin. Dus mi ke gradisí Minister Van Heydoorn pa e trabou ku el bin ta hasiendo, nos a palabra hopi bon kla ku Minister Geftman. Kon e ròlnan ta hinká den otro? Pasobra bèrdat Kas di Kòrsou bo tin dun'é e balor di ta Kas di Kòrsou. I si bo tin instansia gubernamental ku ta na Rotterdam, na Utrecht òf na Zwolle, lo ta importante pa su sede ta na Kas di Kòrsou, pasobra den minister Van Heydoorn a bisa e ora ei bo ta duna e e infrastruktura e balor di ta Kas di Kòrsou. Kende nos ta orguyoso di a forma parti di e Kas di Kòrsou, nos sa ku ta wela start. Nos sa, ta mi ta kere mi ta antisip'é, por ta di òktober ora nos ta kla, gef bende ki den nan, nos tin nos mentornan i studiantenan pa nan mira e e signifikado di di SSC Hulanda den Kas di Kòrsou. Pasobra nos ta kere ku kos bon por bira mihó. Un bia mes, un bia mas mi ta gradisí mi mentornan, mi komishonnan ku ta a pa seis, shete luna ta prepará resepshon di e studiantenan i komo boluntario nan ta hasi e trabou aki, anto mi sa ku ta wou ku e trabou a kuminsá. Por último, Kas di Kòrsou, SSCI i awor aki CTB tambe ta e pionero, Cenex, ta e pioneronan ku aki sinku, seis aña bo ta mira en bèrdat e nòmber Kas di Kòrsou tin e balor ke meresé.